Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuwawa amene sana ajerero amene sakufuna chakwera chala mwamba icho chala mwamba icho kwera kapita mtalika woye woye kuzu woye woye wanaveka woye woye tukulula mai lele munamala wapita ni bangati Ndipereke ulemu kwa Vice President yatu Babu Mwanamveka Tungulula mai. Ndipereke ulemu kwa Babu Nchacha Regional Governor yatu Tungulula mai. Ndipereke ulemu kwa Babu Ben Pili amene alipo mpano Tungulula mai. Ndipereke so ulemu kwa Babu Suleiman amene alipo mpano. Ndipereke so ulemu kwa Bwananga Maina Vicha amene alipo mpano. Ndipereke ulemu kwa ini yaka constituency ino amayi ndalama ulemani ulemuso kwa ma-MP atu Bambo Scott komaso Bambo Piso komaso ndikuona uku ambuyanga Bambo Saoda mulandira ulemu wanu komaso ameya ulemu wanu wa ukulu la abusa amene mwatipempherera ulemu wanu mashado MP atu osa amene muli pano makansala komanso afumu atu ndi gulu lonse la mafumu lili pano Tungulula mai. Olemekezeka bwana vipi? Tikuthokozeni chifukwa chobwera kuno kuluzu kudzaona ana anu. Taombereni m'manja Bambo vipi? Bwana ine ndayima pano ngati mkulu wa amayi kuno kumwera kuti ndayankhulire amayi ochuluka amene ali pano. Azimayi mulipo? Chala mwamba azimayi. Bwana azimayi awo ali apa nkhani yayikulu imene akuzunzika nayo lero m'manyumba mwawo bwana ndi njala. Momwe mukuwaonera apa azimayi ambiriwa akachoka pano bwana sakudziwa kuti kunyumba akaphika chani. Ife amayi ndi aini yake amakomo.
chigulu aprofesa kapita Mutharika akabwera adzasesa mtengo wa federeza tidzalima toka nkumadya mosavutikira. Pani ina bwana imene azimayi awo akudandaula tikaenda kwina kulikonse kuno kumwera ndi nkhani ya mathematic chisankho chimene chikubwerachi. Ameki amvetsetse kuti ife amayi am'Malawi muno tikufuna chisankho chabwinobwino tikasankha amene tikumufuna. Meki ndi bungwe la boma. Boma ndi anthu ali apa atakwezani chala mwamba aone mtalimanja. Anyeka chisankho ndi ifeyo ndi ndani? Ife tikufuna tikasankhe munthu amene tikuntani? Mtalimanja ndi munthu wachizimayi. Asatikakamizire ife achakwera. Achakwera sitikuwafuna alipo afuna chakwera pano. Alipo afuna chakwera pano. Bwana ife azimayi akuno kumwera sitilolera kuti mathematic ipitirire. Sitilolanso kuti Meki isokoneza chisankho. Tilola amayi mathematic siteka pa chisankho chimenechi. Olatapanga china chilichonse achakwera kuchoka achakwera kutani? Achakwera kutani? Bwana chifukwa cha nthawi ndimalizeti. Bwana tikufuna tiauza profesa kuti iwo akamakhala sadandaule china chilichonse. Olo anthu atayankhulira zoyipa zotani. Profesa akudwala profesa ali bwinobwino ayima ndipo awina chisankho. Wina aliyese amene akuyankhula zoyipa pamoyo wa profesa zoyipa zosichitikira iyeyo. Wina aliyese amene akuyankhula matemberero pa profesa Mutharika matemberero abwera nyumba mwake. Bwana tikuthokozeni chifukwa chobwera kudzaona amayiwa tayimbireni thungululu bwanawa. Zikomo kwambiri bwana ambuye akudalitseni zikomo. Katundu duheti oimira azimayi aziona kati chamwamba chaona mumaija anena mamos Katundu epiwe mwarifiti 100% asabore wina kuna mizani yani atu achepa atani iwanga takopa profesa akona kuti ankulu fetukuopa koma asatira mizile kuti profesa sarifiti piki mani kumango chikwarifiti sitocho chala mwamba cha profesa patawino mwosaka nthawi bwana tindi ameya atu wanzinda planta ufumu amemati yanganira nzinda watu kuti uende bwino anatirai ndi asatira onapo mwana mfeka vice president kuli ndiende nawo limozi ndikupasa ni mpata onapo 1 minute ndipepo kuti tonse ameti kubwera Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.